Hello guys, welcome back to my channel. Koi hile hiche channel kisubscribe nailou ho, lungset in subscribe ina bol diuvin ikitem uve. Hiche channel a pat a hi movie explain lungset um tahtah in ngai jing diu ahi. Tuchung hin The Terrorist kiti movie khat explain ana bol u hite. Hiche movie hi Muslim thingnoi mi khat hinkho thusim ahin, lungset um tah chu ahi. Movie explain ana pan tau hite. Movie hung kipat na hin Kashmir Kuman Poshpora kiti kho khat na hin janin Indian sepai ten Muslim ho chenna jouse a chun acheuvin thudoh nei din Muslim pasal sese, pasal a gimnam alen aneo chu akaidoh tauvin ahi. Kum phabep jou hin Muslim phabep hi amaho thingnoi mi ho koma training la dingin ahung tauvin, lampi a hin Indian sepai te aum jeh in jan angah doh un, jan ahi phat in amaho jong guhthim in akithol doh un, a training bolna diu mun chu agalhung tauvin, alamkai pu chun Kashmir hi Pakistan a ahin, ahinlah hiche gam hi eikipe doh pon, hiche gam ilahna diuva hin training nakipeuvin tin, meithal jong nakipe diu, nanop phat phat uva namanchah thei diu ahi atin. Hiti hin training chu ol ol in ahin bol un, amahon jong damsel chan ahin chai tauvin, inlang ahung kile tauvin, hinlah vangset umtah in lampi in Indian sepai te toh akitoh khauvin, hiche a hin nasatah in ahung kikapto tauvin, Muslim thingnoi mi ho jong chu phabep ahung thiuvin, mi li ahung hingdoh un, Muslim ho in khat na hin ahung un, lampi kakihaimil tauve, nei jan gesah un, neh ding jong neipeuvin ati tauvin, in neipa jong chun Muslim ahi jeh u chun insungin apuilut in, neh dinga asa jong apen, an aneh pet uva hin, in neipan isopi ho khat in, nangho tobang thingnoi mi khat aumsah in sepai hon in ahung khol phat un, aman jong thingnoi mipa chu huhdoh ding angaito jeh in, achanu nungah thengset khat chu aji ahi atin, kot akilkhum in, hinlah jan in hichepa chun hiche nungah nu chu anomlou dalouvin asusen, jingkah matah in ana jamdoh tai. Ahin mi jouse akibang e tina a kasei ahipoi, tuitah in neuvin atin, hinlah amahon vang ana neh vang uva chun alung u athi tapon ahi. Jingkho ahung vah ahin, amahon jong in neipa komin kipa thu aseijun, che ding ati leu in neipan, lampi hiche lang chu hilouvin, hiche lang joh hin cheuvin, ajeh chu lampi hilanga chun army ho atam jeh e, ana tipeh in, lamchom langa pat ana che tauvin ahi. Ajotnau chu agalhung tauvin, lamkai khat ana umin, ama chun Indian sepai lamkai khat eiho mi ahin, lungneona ding aumpoi, India jong eiho puhna ahitai atin, kiletsah tah chun ana seijin ahi. Khatvei hi amahon jong sepai khat chu ahin kaplih pan tauvin, hiti hin phat chu ahung che che in, nikhat hi amaho jong Indian sepai te that din ahung un, hiche ahin milham lah a jong chun ngailutna beijin bomb ho jong ana pohkehsah un, mona neilou tampi jong ana thiuvin, hiche ni hin alah uva Usman kitipa hi mi khat hin ana hekhan, akikapto jou uvin inlang ahung kile kit tauvin, hiche ni ahin Altaf kiti khat hin agalamkaijin, insunga atounauva hin Usman hi ana kap tan, aloihon ipi dia nakap ham tia adoh leu, milham tamtah athin, hiche ho lah a chun kaneo laiya kagolpa jong ajauve, atile aloiten, hiche ho chu aum ding mong ahi, ana tipeh tauvin ahi. Nikhat sepai ho mun khat na achenauvin, lampi in akingauvin, gam umchan thu chu akholun, Muslim chapang khat jong hi ahungin, ama chun aban hi gamlah lentah aumin, aban kit khu sepai ho training mun ahi, atile captain pa chun sepai ho kimanchah dan jong abonan hetsoh kei ham, atin. Hiche phat chun Muslim chapang pa chun, kei jong kahung khanlet phat le sepai a kapan ding ahi, ana tin ahi. Hiche jou nikhat hi Muslim thingnoi mi ho chu mun khat a umkhomnauva hin alamkai pau chun, eiho lah a hin Indian sepai te thupi le khat i um uve, ole nang nahim tin, chahung hompa chu angoh tan, hinlah Altaf hin, eiho jat mi ahin, ipi dia ama chu naginmo ham atin, hiche ni hin, amaho lah a, khosunga che di ahung kilheng tauvin, hichea che dinga hin Altaf chu ahung kipedoh tan ahi. Altaf jong Tiku kitipa te in in aga um tan, Tiku pa hi angol thim ana hi kit in ahi. Alhun lhon a hin Tiku unu hin ama khu koi ham tin Tiku chu ana dongin, Tikun jong eiho insung mi khat ahi atile, a unu chun hiche lai kahung chen hi asot tan, iti ken kahet lou ham ati tan. Hiche phat chun Tikun jong Altaf ahin nikhat in bu ni veivei beh ana nehsah teijin atin, adalha tan. Nikhat hi Muslim chapangpa chu ahungin, Altaf hin sepai ho hung ahisah in, ahinlah chapangpa ahi ahet phat in akile kit tan. Chapangpa chun, koi ham, niti chan um ding ham atile, a unu chun ima ana seipeh pon, von thah khat apen, hiche chapangpa hi bomb pohkehna a a insung mite ana thisoh u ahitai. Hiti hin phat chu ahung chalchal in, Tiku unu le Altaf jong chu ahung kinai cheh cheh lhon tan. Tiku unu hi jinei thah lih ahin, hinlah ajipa hi Muslim thingnoi mi a dia aginmo jeh un army ho chun ana thapeh tauvin ahi. Nikhat hi army hon Muslim chapangpa chu gari a ahin puhnauva hin numeinun sangkhol apeh thu le nehthei ho apeh ji thu chu ana seijin, chapangpa hi Muslim thingnoi ho le sepai ho abon uva hin akihetpi in, sepai lamkaipa hitoh jong loi le pai phatah in aum lhon in ahi. Nikhat Altaf hin numeinu ama hi Bhavna akitin, nakeng i nakilo ham atile, kakisuhkhah ahi, kajipa aum a chun kakisuhkhah jongle aman eijen jin, hinlah nikhat sepai ten operation ahung bolnauvin apui mang un boina thujeh in ana that tauve ati chu Altaf in ajah phat in alung ana lheh in, hinlah ima alo thei pon ahi. Nikhat hi Tiku hin thil ahin pohna lah a hin meithal jong ana jao jeh in, hiche meithal chu Indian sepai ten akholdoh phat un Tiku jong chu sepai hon aman kit tauvin ahi. Nikhat hi sepai lamkai ni hi mun khat in ache lhon in, khatpa hin, hilaiya ipi dia iche ham atile, alenjopa chun, hiche lai mun hi guhthim thuseina ahi atin, insung alhun lhon a hin, Captain pa hin, nang hi nagam sepai hilouvin, najat mi Muslim ho napanpi in, thupi le in napange atin, hiche lai mun a chun ahen den tan ahi. Nikhat hi sepai ahenpau birthday ni ahung lhung tan, achanun birthday card khat na hin apa lekha ahin thot in, hiche a chun, ken kapa kakithang-atpi lheh e, ajeh chu sepai hangsan gam ngailu ahi, keima nachanu tia kijih chu asimdoh phat in, ama jong athil phalou bol chu akisih val in, ahennau kot chu achum in, kot neihonpeh uvin atin, kot ahung hon hon uvin, guard khat pa meithal chu alahpeh in, ama le ama akikap lih tan ahi. Boina akhoh cheh cheh phat in Altaf chu phone ahin bol un, aumna a pat a gangchal a ahung potdoh nadin ahin sei tauvin, hijeh chun Altaf chun aumna chu ngai lheh jongle agam ngailutna jal chun ahin dalha tan, ama nungnung hi Muslim chapangpa jong ahin jujin, alhunna chan chu ahung he tan ahi. Altaf in ahin dalhah ahin, Bhavna ten jong neh di ana nei tapouvin, chapangpa hin nikhat neh di themkhat aga thahpeh in, adang ipi ngai nalai ham atile, thil dang tampi aum nalaiye, hijongle jingle hinla tan atipeh in, hichea chun chapangpan, Tiku hoiya che hitam atia, a unu chu adoh le, aman jong sepai hon aman un, itia ahin lhadoh diu ham akihepoi, ati tan. Chapangpan jong, ahile ina umpa chu nakithopi dingin seijin, ati kit tan. Hiche phat chun Bhavna in, jingkah matah in hoiya ana che aham kahe tapoi, achena di jong eiseipeh poi, ati le, chapangpan jong, ken achena kahe e, atin, achena chu aseipeh tan. Bhavna jong Altaf toh kimuto din nikhat ahung tan, Altaf in jong kon hiche kachena hi naseipeh a, hilai muna nahung ham, atile nangin nache dila neiseipeh lou, kahin kiholdoh nahi e, atitan, hinla Altaf chun hiche lai muna hin umsot thei pon nate, injole sepai hon nahedoh leu genthei tah a na-oja naocha geija atha diu nang jong nahing hoilou diu ahin, hijeh chun kiledoh lojin, atile Bhavna chun ahile kei hilaiya nang koma kaum hi ka insotna di pen ahin, kakile a eive di koi um am, nang sehseh naum ahin, hinlah nangin jong neidalhah e, atitan. Hiche jou hin chapang khat in bu ahung thahpeh in, nini bu nelou nahitai, atin, aumdan chu aumna adalhah a pat ngai khat anei jeh a bu jong nelouva ana umdan ahitai. Alangkhat in Captain pa chun Muslim thingnoi miho umna map a pat akhol pet hin Altaf hi chu Muslim chapang pa chun akhutna ana choi chu ahin mudoh tan. Hiche phat chun aumnau chu chapang pa chu adoh le ahet jeh chun ahin sol tauvin, chapang pa jong Muslim aloi khat koma chun ahung lhung tan. Amani akihouna lhon a chun Captain pa toh akimuto ji thu chu ahin sei tan. Bhavna toh kakimuto nom e, atile chapang khat pa chun ahin pui tan. Anung nunga chun sepai hon Altaf hung kipedoh in, muntin in sepai hon kaumchah tauve, atiuvin, insung chu agavet leu ana um tapon. Amahon jong anung nung chu ahin del tauvin, mun khat na hin ahin del phah ding kon u hin Altaf keng khat lang ahin kap khah peh tauvin, ama jong ahacha thei tapon, akilungsetpi nu chun, thi jongleng nadalha ponge, atin, aman akajin ajampin, in neo khat sunga hin akisel lhonin, Bhavna chun, meichang kalahdoh peh tai, atile Altaf chun, meichang gu anat dan tun bou kahe e, atin, Bhavnan jong, kani chapa khat jong thingnoi mi aumin, ama jong meithal pumin akipedoh in, kum 5 jouvin ahin lhadoh kit tauvin, ji le cha jong anejin nomtah in acheng tauve, nang jong kipedoh inlang amaho sei khu ngai jeng tan, atile Altaf chun, khatvei bol dia kigo kiti chu nungchon lou tina ahin, thi ding hijongle sepai khut in kipedoh ponge, ana tin. Hiche jou hin in khat in ahung kit lhonin, hiche a hin aumna lhon chu sepai hon ahin hedoh kit un, ahin um kit tauvin, Altaf nameithal kojin tin hasap in ahin sam tauvin, Bhavna in jong ase ju ngajin tin kappum chun Altaf koma chun atao tan ahi. Hinla Altaf in, kei kipedoh jongleng nang hing deh pon nate, ajeh chu nangin neina sin ahi, atile Bhavna in, ahile i iti ding ham, atitan. Altaf in jong, thil dang aumpoi, kameithal ahin kei neikap lih tan, atitan. Bhavna in, angol nahi hitam, hithei ponte, iti ken nang katha ding ham, atile Altaf chun, ahipoi, najipa that in neigel inlang neikap in, chutile nang le nacha beh nahin lhon ding ahi, lampi dang ineipoi, ati ti phat chun kap pumpum le lhalel pumpum in ajipan ana thisan, tua ama atha kit ding chu hahsa asa val in, hinlah lampi dang aumlou jeh in angailut tah Altaf chu ana kap lih tan. Hiche a hin hiche movie akichai jin, explain jong akichai tai. Altaf in agam le anam angailut jeh in sepai ho khut a kipedoh sangin ama hinkho joh ana chan lo tan ahi. Lungset in like, share, subscribe ana bol soh kei u hite. Aban ihin upload kit kah seuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.